Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang peperangan yang diisytiharkan oleh syaitan terhadap manusia, bermula daripada penolakan syaitan ketika disuruh oleh Allah untuk sujud kepada Nabi Adam. Maka di situ syaitan mengisytiharkan peperangan. Surat Maryam ayat yang ke-83. Tidakkah kamu mengetahui, wahai Rasulullah Muhammad, bahwasanya kami telah mengutuskan atau menghantarkan syaitan-syaitan ke atas orang-orang kafir yang menggoncangkan mereka dengan goncangan yang dahsyat. Maka janganlah kamu tergesa-gesa mengharapkan azab menimpa kepada mereka. Sesungguhnya kami telah menentukan masa datangnya hukuman ke atas mereka. Di hari kami menghimpunkan orang-orang yang bertakwa menuju kepada Tuhannya yang Maha Pengasih dengan pelawaan. Dan kami akan giring orang-orang yang bermaksiat menuju ke neraka Jahannam dalam keadaan kehausan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang peperangan yang diisytiharkan oleh syaitan terhadap manusia, bermula daripada penolakan syaitan ketika disuruh oleh Allah untuk sujud kepada Nabi Adam. Maka di situ syaitan mengisytiharkan peperangan. Antara syaitan dengan manusia ada sejarah yang diceritakan oleh Allah antara keduanya. Sebelum diciptakan manusia, Allah sudah menciptakan langit, Allah sudah menciptakan bumi, Allah sudah menciptakan gunung ganang, dan Allah pun sudah menciptakan malaikat, dan Allah pun juga sudah menciptakan jin. Manusia adalah makhluk yang terakhir daripada mukallaf, yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah jin dan setelah malaikat. Buktinya adalah Allah Subhanahu wa taala ketika berfirman, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Ketika kami berkata, yakni berfirman kepada para malaikat untuk sujud kepada Adam, maka mereka sujud kecuali iblis yang enggan untuk sujud. Dan ia termasuk daripada orang-orang kafir. Saat ciptaan Adam sempurna dengan digabungkan, yaitu pada unsur tanah dan juga ruh, setelah sempurna ciptaan Adam, di situ Allah suruh para malaikat dan juga iblis untuk sujud kepada Adam. Ada dua golongan di sini, malaikat dan juga iblis. Di dalam ayat yang lain Allah berfirman, "Kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih." Iblis itu golongan jin dan ia keluar daripada perintah Tuhannya, yakni enggan untuk mentaati perintah Allah sujud kepada Adam. Fasaqa maksudnya keluar daripada ketaatan. Itu artinya fasik. Orang fasik, orang yang keluar daripada ketaatan, artinya tidak taat dengan sengaja dan melawan. Dengan demikian, malaikat sudah ada, jin pun sudah ada, di mana salah satu nama jin itu adalah iblis, yang ketika itu ditempatkan oleh Allah bersama dengan para malaikat. Jadi manusia ini yang last, yang terakhir. Ketika Adam diciptakan sempurna oleh Allah Subhanahu wa taala dan diperintahkan malaikat dan juga termasuk yang ada di situ adalah iblis untuk sujud, maka iblis sahaja yang enggan untuk sujud. Barulah di situ ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Kenapa engkau enggan untuk sujud kepada seperti mana aku perintah kepada engkau?" Maka iblis pun mengatakan, "Aku lebih baik daripada dia, engkau ciptakan dia daripada tanah, engkau ciptakan aku daripada api." Maka diusir oleh Allah sebagai hukuman kepada iblis kerana enggan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, di situ iblis mengisytiharkan peperangan. Katanya di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yakni menceritakan kata-kata yang disampaikan oleh atau yang dikatakan oleh iblis untuk mengisytiharkan peperangan. Katanya,
fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in. Dengan kemuliaanmu, wahai Allah, aku akan sesatkan mereka semua, yakni dzurriyyah Adam. Dalam ayat yang lain, qal fabima aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Seperti mana engkau telah aghwaytani, yakni engkau celakakan aku akan duduk di jalan-jalanmu yang lurus. Maksudnya duduk di sini akan mengganggu sesiapa yang mengambil jalannya Allah yang lurus. Tengok ayat tadi ya. Nah, bagaimana iblis menisbahkan kepada Allah bahwasanya Allah yang menyesatkan iblis. Alfa bima aghwaytani, seperti mana engkau ya Allah celakakan aku, atau pesongkan aku, atau sesatkan aku. Ini falsafah yang terbalik. Yang salah iblis, yang melempar kesalahan iblis juga. Dia yang salah, yang patutnya mengaku salah, justru melemparkan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya celakanya iblis adalah Allah Subhanahu wa taala yang buat. Ini falsafah yang terbalik. Tuduhan yang terbalik. Dia lebih menuduh kepada Allah berbandingkan untuk menginsafi kesalahannya. Berbandingkan untuk mengakui kesilapannya. Dan demikian orang yang tertipu dengan hawa nafsunya akan merasa benar dan melemparkan kesalahan kepada yang lain. Dan amat sukar orang itu untuk mengakui kebenaran, untuk mengakui kesalahannya bila orang itu dibelenggu dengan keegoan. Yang menghalang orang itu mengaku salah, ego. Yang menghalang seseorang menginsafi kekeliruannya, ananiyah, keakuan. Yang problem pada manusia itu adalah bila mana kalimat atau bila mana aku itu menjadi menjadi izzah, menjadi ego kepadanya. Dia akan cari 1000 dalil untuk tak salah. Walaupun salahnya 4000 dalil. Tak akan mengaku salah. Khususnya kalangan suami istri. Tak ada yang mengaku salah. Yang salah mesti yang lain. Kalau di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang orang yang berkata dengan aku, dengan keegoan ini, ada beberapa golongan. Yang pertama mengaku keakuan dengan ego adalah iblis. Yang kedua Fir'aun. Yang ketiga Namrud. Iblis mengatakan, ana khairun min, saya lebih baik daripada dia. Tak mengaku salah, tak mengaku ketika disuruh taat oleh Allah Subhanahu wa taala dirinya bersalah karena tidak patuh. Tak ada sama sekali pengakuan daripada iblis kalau dirinya berbuat salah setelah diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu athar cerita, katanya di zaman Nabi Musa alaihissalam, iblis datang kepada Nabi Musa. Katanya, ya Musa, aku ingin bertaubat kepada Allah. Kata Nabi Musa, ini iblis kalau taubat dunia aman. Maka Nabi Musa pun minta kepada Allah, ya Allah, iblis ini nak bertaubat. Kata Allah, bagi tahu kepada Nabi Musa, bagi tahu kepada iblis, perintah aku kepadanya untuk sujud kepada Adam masih valid. Dia kena pergi ke tempat Adam, kuburnya, untuk sujud. Maka iblis disampaikan kepada oleh Nabi Musa, kata iblis, masa hidupnya saja aku tak sujud, tak akan aku sujud selepas matinya. Masih, kalau dah ego, tak nampak. Fir'aun pun mengatakan demikian. Fir'aun mengatakan, ana rabbukumul a'la, aku Tuhan kamu yang tertinggi. Namrud pun juga mengatakan demikian. Ana uhyi wa umit, saya pun boleh hidupkan, boleh matikan orang. Kalimat ana, aku ini, kalau dimaknai dengan keegoan, biasanya pun juga pun macam tu. Orang kalau sebut aku ni kan, kalau dia buat something yang perlu untuk dihargai, kalau tak disebut namanya tu dia, kenapa tak sebut nama aku dia?
Oleh sebab yang demikian, di dalam ilmu at-tasawuf kita diajar untuk tawadhu. Apa itu tawadhu? Untuk tidak menunjukkan keakuan tadi. Justru diperintahkan untuk kita sembunyi atau kita merendahkan hati agar supaya tak tergelincir kepada keakuan, sehingga dengannya akan tergelincir kepada riya, sehingga dengannya tergelincir kepada at-takabbur. Ada bahaya keakuan atau ego. Di dalam Al-Quran kalau disebut kalimat aku dengan penuh ta'zim, itu adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Innani anallah. Sesungguhnya saya adalah Allah. Yani Rabbul Alamin. Dia Tuhan. Maha perkasa, maha segala-galanya. Adapun iblis, wala Fir'aun, wala Namrud menunjukkan keakuan dengan hebatnya. Yang ciptakan dia siapa? Sebelum dia punya kehebatan apapun juga, dulu dia tak punya apa-apa. Kecil. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala bila mana menyebutkan aku dengan keperkasaannya, memang dia Tuhan. Jadi tak boleh disamakan. Kalau para nabi menyebutkan aku atau saya dalam Al-Quranul Karim, selalunya diiringi dengan kalimat tiadalah aku melainkan Rasul. Nah, yakni tidak mengatakan aku adalah Rasul, tidak. Nah, tiadalah aku ini melainkan seorang Rasul. Jadi didahulukan wa ma'ana, yakni atau in ana illa, saya ini hanya. Nah, ketika sebut saya itu mesti ada ma untuk yakni dengan makna merendahkan diri, bukan seperti Namrud atau Fir'aun ataupun iblis. Sehingga sebutan ana dalam Quran pun juga memberikan inspirasi yang berbagai. Hada yang menjadi yang menghalang seseorang untuk mengakui kesalahannya adalah bila nilai keegoan itu sangat tinggi kepada seseorang. Fahimtum hada? Bagaimana iblis ketika ego dengan keakuannya enggan untuk mengisafi kesalahannya. Dia lemparkan kepada Allah, "Fama aghwaytani, engkau sudah celakakan aku wahai Allah, maka aku akan duduk jalanmu yang lurus." Yakni ini macam pun nak mencabar kepada Allah Subhanahu wa taala, aku akan duduk di jalanmu yang lurus. Jalannya Allah yang lurus ini adalah jalan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di jalan itu syaitan akan duduk untuk apa? Untuk mengganggu orang-orang yang sedang beribadah, sedang mengambil jalan yang lurus. Aku datangi mereka daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. Tak disebutkan atas dan bawah. 4 penjuru, syaitan akan mengganggu manusia agar supaya manusia tidak berjalan di jalan yang lurus. Apakah 4 penjuru itu? Depan, belakang, kanan, dan kiri. Depan, belakang, kanan, dan kiri ini relatif. Kalau saya sedang berhadapan sekarang begini, depan saya sini, belakang saya sana. Tapi orang yang duduk berhadapan dengan saya, belakangnya sana. Hadapan bagi saya adalah belakang bagi orang berhadapan dengan saya. Jadi apa maksudnya depan, belakang, kanan, dan kiri? Ianya adalah memberikan makna bahwasanya hadapan ini merujuk kepada keduniaan. Belakang ini merujuk kepada akhirat. Kanan ini merujuk kepada kebaikan. Kiri ini merujuk kepada kemaksiatan. Artinya, daripada hadapan keduniaan ini, orang akan ditipu oleh syaitan untuk cinta dunia, cari dunia, rakus dunia, seakan-akan di hadapan. Akhirat diletakkan di belakang, yakni dilupakan akan akhirat, dijauhkan berpikir tentang akhirat. Akhirat masih lama, mati masih lama. Yakni menganggap dirinya masih jauh untuk berhadapan dengan akhirat. Sehingga yang nampak di hadapannya adalah dunianya dan akhirat dibelakangkan. Kanan adalah kebaikan, sentiasa diganggu oleh syaitan untuk tidak melakukan kebaikan, yakni dilalaikan daripada kebaikan. Kiri berbuat maksiat, didekatkan, dipaksa, was-was untuk melakukan perbuatan maksiat. Ini tipu muslihatnya syaitan. Depan, belakang, kanan, dan juga kiri manusia ada 2 laluan. Satu atas, yakni merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala, ketuhanan Allah untuk berdoa. Yang kedua bawah, yaitu tanah, mengingat bahwasanya kematian yang kita akan kembali ke bawah. Itu yang menjadi tadzkir, peringatan kepada manusia berhadapan dengan gangguan syaitan. Ingat mati dan juga tidak putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala.
Dan syaitan akan mudah mengganggu kepada manusia, khususnya kalau manusia itu sunyi daripada zikrullah. Yani kalau tak pernah berzikir kepada Allah, mudah terganggu dengan syaitan. Syaitan ini, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mengganggu manusia dengan was-was. Kalaupun tidak, dia mengganggu manusia melalui orang lain. Dia tak ada satu tentera yang memiliki nuklear yang dipimpin oleh syaitan. Tak ada. Tapi manusia yang buat nuklear boleh diganggu oleh syaitan. Sehingga untuk menimbulkan peperangan antara manusia, syaitan tak perlu datangkan trup atau padakan tentera daripada syaitan. Tak ada, dia ganggu manusia aja, kacau sini, gaduh sana. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, bercerita tentang bagaimana peperangan Badar yang berlaku. Ketika berhadapan antara kaum muslimin dengan kaum musyrikin, di situ syaitan muncul. Awalnya syaitan bagi semangat kepada kaum musyrikin. Katanya, ini jarun lakum. Jangan risau. Aku sokong kamu. Kita kena maju ke hadapan. Jangan biarkan Muhammad menyebarkan agama ini. Hasil mengapi-apikan semangat kaum musyrikin. Ketika dia menyerupai seorang lelaki, dia bagi semangat kepada kaum musyrikin untuk maju. Ketika mereka berhadapan dengan kaum muslimin dalam peperangan Badar, nampak kaum muslimin, syaitan nampak di situ Jibril, ada Mikail, ada malaikat di situ. Katanya dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala nakasa ala aqibah. Yani tarik lirik belakang. Mundur sikit-sikit. Apa katanya? Inni ara ma la taraun. Aku nampak apa yang kau tak nampak. Kau tak nampak Jibril, kau tak nampak itu malaikat di sana, aku boleh nampak. Dia cabut lari. Dia yang bagi semangat untuk maju, dan dia pula yang lari. Dan di sini syaitan memainkan peranan untuk merosakkan agama, untuk menenggelamkan agama, untuk menghadang agama melalui pengikut-pengikut syaitan. Abu Jahal, Abu Lahab, semua diusik oleh syaitan. Agama ini ditentang oleh orang-orang tertentu tidak terlepas daripada gangguan syaitan kepada orang yang menghalang agama. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haitsu la tarawna. Sesungguhnya syaitan boleh nampak kamu yang kamu tidak nampak kepadanya. Oleh sebab yang demikian, syaitan itu disebabkan oleh kerana ingkarnya syaitan akan perintah Allah Subhanahu wa taala, lalu usir oleh Allah Subhanahu wa taala dan berjanji untuk menyesatkan manusia, maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menjadikan apa yang dikatakan oleh syaitan dugaan untuk manusia, untuk anak-anak Adam. Sejauh mana manusia dalam imannya itu berjaya melepasi gangguan syaitan atau tidak. Jadi ketika dikatakan kami hantarkan syaitan kepada orang-orang kafir, yakni bukan bermakna di sini Allah Subhanahu wa taala menjadikan syaitan itu sendiri dengan untuk mengganggu manusia. Tidak, itu syaitan sendiri yang ingkar akan perintah Allah, dia sendiri yang meminta untuk mengganggu manusia. Dan dalam sunnatullah, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada makhluk yang mukallaf, baik itu jin dan juga manusia, ikhtiar, pilihan untuk melakukan kebaikan atau melakukan maksiat, yang sudah ditahukan apakah resiko ketika berbuat kebaikan dan apakah resiko ketika berbuat kemaksiatan. Inna alam tara anna arsalna syayatina 'alal kafirina ta'uzzuhum azza. Tidakkah kamu mengetahui, wahai Rasulullah Muhammad, bahwasanya kami menghantarkan syaitan-syaitan terhadap orang-orang kafir untuk menggoncangkan mereka dengan goncangan yang kuat. Maksudnya adalah untuk menjadi sebab kepada orang-orang kafir yang diwaswas oleh syaitan untuk mengganggu kepada kaum muslimin. Ya, berapa banyak usaha yang dilakukan oleh kaum musyrikin untuk menghalang tersebarnya agama. Pernah Nabi tawarkan harta, pernah tawarkan tahta, pernah tawarkan wanita, macam-macam. Yang ditawarkan oleh kaum musyrikin kepada baginda Rasulullah SAW. Saat munculnya dakwah Islam
di Mekah ketika itu, dan mulai ramai orang yang mengikut kepada Rasulullah, dibuat satu persidangan tergempar di Mekah, di Darun Nadwah. Ada parlemen di Mekah dahulu namanya Darun Nadwah. Tidak dibuat satu perhimpunan di situ kecuali masalahnya penting. Masa itu dikumpulkan di Darun Nadwah untuk membicarakan tentang kes dakwah Nabi Muhammad SAW. Ketika itu datang pembesar-pembesar Quraisy untuk berbincang. Maka satu orang mengaku dirinya Syekhun, jadi Syekh daripada negeri Najd, sebelah selatan Makkah. Katanya, Syekh daripada Najd ingin join dengan kamu dalam pertemuan ini. Katanya dipersilahkan untuk duduk bersama dengan pembesar-pembesar Quraisy berbincang tentang apa tindakan yang akan diambil untuk Rasulullah. Satu mengatakan daripada kaum musyrikin, baik kita penjarakan Muhammad, yakni tangkap, masukkan di rumah, ditutup, dikunci, walhasil dipenjarakan, yang tak boleh bergerak, supaya tak boleh untuk nak berdakwah ke sana kemari. Syekh Najd tadi memberikan pandangan. Katanya pandangan itu tak relevan. Pandangan itu tak betul. Apa sebabnya? Kalau kamu kan Muhammad, keluarganya Bani Hashim akan datang menuntut untuk melepaskan. Kamu tak boleh buat apa nanti. Oleh sebab itu, cadangan ini tak sesuai. Kemudian satu lagi memberi pandangan. Kalau begitu kita pulaukan Muhammad, yakni kita buang ke negeri lain, supaya tak mengganggu keharmonian kita di sini di Mekah dan sembahan-sembahan kita. Syekhun Najdi bagi komen juga, pandangan ini pun tak sesuai. Kenapa tak sesuai? Tidak tahukah kalau Muhammad ini kata-katanya mengandungi sihir, boleh mempengaruhi orang? Kalau kamu buang ke negeri lain, dia akan pengaruhi di negeri lain dengan sihir kata-katanya, dan dia akan susun kekuatan, akan perangi kamu. Pandangan ini tak sesuai. Datang cadangan disampaikan oleh Abu Jahal, best friend-nya Iblis. Katanya, kita kumpulkan daripada 10 kabilah anak muda daripada masing-masing kabilah ini, masing-masing diberikan pedang, masing-masing berdiri di hadapan pintu rumah Muhammad. Kalau Muhammad keluar, ke-10 anak muda ini memukul dengan satu kali dengan pedang masing-masing, sehingga Muhammad mati dan darahnya terpecah kepada 10 orang yang mewakili 10 kabilah. Dengan begitu Bani Hashim tak mungkin menuntut seorang dengan 10 orang. Syekh Najdi bagi komen, ini baru pandangan yang betul. Syekh Najdi tadi iblis, menyerupai seseorang. Dia tak boleh pegang pedang sendiri untuk pergi untuk bunuh kepada sesiapa. Dia tak boleh pegang senjata sendiri mengganggu kepada orang-orang beriman ataupun manusia. Tidak. Yang dia boleh lakukan, was-was atau guna orang lain. Terkadang orang mengganggu kepada kita karena syaitan geram kepada kita, tak boleh kacau, dia melalui orang lain. Mungkin melalui kawan, mungkin melalui jiran, mungkin melalui orang lain. Ya subhanallah. Oleh sebab itu ketika Nabi Yusuf itu diganggu oleh adik-beradiknya dengan dilakukan berbagai macam jenayah kepada Nabi Yusuf, ketika mereka sadar kalau Nabi Yusuf sudah menjadi salah seorang penguasa di Mesir, dan mereka meminta maaf kepada Nabi Yusuf mengatakan ini adalah kerja syaitan yang mengganggu saya dengan adik-beradik saya. Nah, padahal yang menipu, yang berbuat segala adik-beradiknya, tapi Nabi Yusuf bagi tahu ini adalah puncanya syaitan. Jadi tidak supaya kita sadar kalau sedang berlaku sesuatu permasalahan yang boleh membawa kepada hal yang dilarang, hal yang bermaksiat, ingat bahwasanya ini adalah kerjanya syaitan. Faham tom? Hada berkenaan dengan bagaimana peranan syaitan di dalam mengganggu
dan mencelakakan manusia menggunakan orang lain juga. Alam tara anna arsalna syayatina 'alal kafirin ta'uzzuhum azza fala ta'jal 'alaihim. Wahai Rasulullah Muhammad, kamu jangan tergesa-gesa kepada mereka, biarkan dulu. yakni waktu itu melihat bagaimana kejamnya orang-orang pembesar Quraisy daripada kaum kafirin waktu itu mengganggu Rasulullah, menyakiti dan membunuh kepada sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW. Maka diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah, la ta'jal alaih. Wahai Rasulullah Muhammad, jangan tergesa-gesa untuk berdoa membinasakan kepada orang-orang yang kejam tadi. Ada waktunya akan tiba kepada mereka. Di sini kita belajar ada kalanya hal yang kita hadapi dalam hidup ini, gangguan daripada sesiapapun juga yang puncanya datang daripada syaitan. Kezaliman yang dinampak terkadang masih akan merajalela kezaliman itu dan tidak dihentikan walaupun ianya adalah perbuatan yang zalim atau pelanggaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Hikmahnya ada dua. Imma diberi peluang oleh Allah untuk mereka satu hari insaf, atau dijadikan istidraj, dibiarkan melakukan kezaliman semakin banyak untuk dihancurkan dengan sehancur-hancurnya. Innama numli lahum liyazdadu ithma. Kami biarkan mereka melakukan kezaliman dan maksiat agar supaya mereka bertambah dosanya. Semalam saya bahaskan ada kalanya hukuman di dunia kepada orang-orang tertentu yang bermaksiat kepada Allah, ianya adalah satu nikmat bagi dia karena untuk terselamat daripada hukuman di akhirat. Wala nudhiqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbar la'allahum yarji'un. Kami pasti akan menduga dengan adab yang kecil di dunia sebelum adab yang besar. Dengan adab di dunia itu la'allahum yarji'un, supaya mereka sadar, insaf dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fala ta'jal alaihim. Zaman kita sekarang pun juga ada yang satu menunjukkan dengan kekuatan nuklirnya, yang satu menunjukkan dengan kekuatan kapitalisnya, satu kekuatan menunjukkan dengan sistem ingin menjadi polisi kepada dunia. Yang satu lagi ingin menindas kepada negara-negara yang lemah. Yang satu nak tunjukkan kekuatan dengan ketentraannya dan juga ekonominya. Sehingga yang susah itu banyak daripada negara-negara kecil atau orang-orang yang susah. La ta'jal alaih. Ada waktunya akan tiba satu hari nanti. Diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, pastinya tidak ada sesiapa yang terlepas daripada perhitungan Allah Subhanahu wa taala. Yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda. Di hari kami akan himpunkan orang-orang yang bertakwa menuju kepada Allah yang Maha Pengasih. Wafda. Wafda itu tetamu yang disambut. Ya, di akhirat nanti ada orang yang kedatangannya disambut. Disambut macam mana? Dia naik unta atau dengan dikatakan dalam beberapa riwayat, orang itu nanti bila mana dibangkitkan di hari kiamat akan atau bermula hatta daripada barzakhnya pun, bila mana dibangkitkan di hari kiamat nanti akan disambut oleh satu wujud tertentu, baunya wangi, perawakannya indah. Kemudian ditanya oleh seseorang ini, siapa kamu? Kata dia mengatakan, kamu tak kenal aku ke? Kalau orang yang bertakwa ini mengatakan, saya tak kenal, tapi aku mencium bau yang wangi daripada kamu. Katanya, aku adalah teman, aku adalah amal kamu yang baik di dunia. Dahulu kamu berbuat aku, yakni amal baik itu. Hari ini aku mesti berbuat untuk kamu. Yakni amal baik itu yang kita buat sekarang, yang kita mungkin susah payah. Nanti di akhirat, amal baik itu yang akan layan kita. Macam mana kita layan amal baik di dunia, amal baik nanti akan layan kita di akhirat. Sampai dikatakan amal baik itu akan menjadi macam transport bagi orang bertakwa untuk berjalan menuju kepada Allah dengan sambutan. Menuju kepada Allah dengan sambutan. Oleh hada, katakan wafda. Wafda ini delegasi, utusan yang datang. Kalau utusan yang datang itu kan disambut. Sementara sebaliknya, wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirda. Orang-orang bermaksiat di dunia pun nanti akan dibawa juga, tapi bukan kepada Allah Subhanahu wa taala, ke neraka jahanam. Dalam keadaan wirda, dalam keadaan haus, mencari minum, tapi mencarinya minuman di neraka. Besok orang bertakwa sambutan.
Orang yang bermaksiat akan dicampakkan ke neraka jahanam. Wal iyadu billah, la yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Mereka tidak memiliki syafaat apapun kecuali yang memiliki janji kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani mereka berada di neraka jahanam tidak dapat memberikan syafaat atau mendapatkan syafaat kecuali orang-orang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini Allah berbicara tentang masalah syafaat. Syafaat ini yang boleh menjadi sebab seorang itu selamat dengan sebab orang lain. Ishfa'u tu'jaru. Buatlah kamu syafaat di dunia, kamu akan dibalas dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, kalau seseorang itu muqassir, yakni dia tak banyak beribadah, janganlah cemburu dengan orang yang ibadahnya banyak. Justru doakan orang yang ibadahnya banyak itu supaya Allah tambahkan pahalanya, kedudukannya, ketaatannya, ibadahnya. Karena doa kamu kepada orang yang beribadah itu mungkin akan disebab kepada orang yang beribadah itu kalau mendapatkan peluang nanti di akhirat untuk memberikan syafaat, kamu adalah salah seorang yang mendapatkan syafaat. Apa sebabnya? Orang yang kalau didoakan nanti doanya orang didoakan oleh orang lain. Yang didoakan itu ketika masuk surga nampak pemberian-pemberian. Katanya, ya Allah, ini daripada siapa? Ya, ini daripada amalnya tak ada. Bagi tahu kalau ini adalah hasil daripada doa fulan untuk kamu. Jadi si orang yang ahli ibadah itu mendapatkan pemberian daripada Allah dengan pemberian yang besar, sebabnya orang lain yang berdoa, yang mendoakan itu tak banyak ibadah. Maka orang yang dia mendapatkan pemberian daripada Allah karena doanya orang yang kurang ibadah tadi, mungkin saja orang yang kurang ibadah itu kalau ada maksiat yang sedang digiring menuju ke neraka, orang yang banyak ibadah tadi menjadi sebab syafaat kepada dia. Jangan cemburu dengan orang yang banyak ibadah, doakan, mungkin saja Anda akan dapat syafaat dengan orang yang ahli ibadah. Paham tom? Hada berkenaan dengan syafaat. Illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, kecuali orang-orang yang dia ada janji dengan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya adalah orang yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ianya adalah merupakan satu janji yang menjadi sebab untuk dia mendapatkan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat la ilaha illallah. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, mereka mengatakan Allah menjadikan anak untuknya, laqad ji'tum syai'an idda. Kita akan sambung pada pertemuan yang esok. Ternyata ini Rabiul Awal ada 30 hari. Jadi malam ini malam 29. Esok malam 30 kita khatamkan surat Maryam, insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada tipu muslihatnya syaitan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan dalaman ini dengan zikir, dengan Quran, dengan tafakkur untuk tidak mudah menjadi laluan diganggu oleh syaitan. Wa man ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Barang siapa yang berpaling daripada mengingati Tuhannya yang Maha Pengasih, aku jadikan untuknya syaitan yang menemani untuknya. Bila ditemani syaitan, kalau dia tak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang berzikir kepada Allah, yang zikir itu menjadi pendinding daripada gangguan syaitan, dan kita berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada sifat yang menjadi sebab celakanya iblis, yaitu daripada sifat ego, daripada sifat keakuan, daripada sifat riya, daripada sifat ujub, daripada sifat sombong. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala hiasi hati dan jiwa kita dengan tawadhu, dengan merendah hati kerana Allah Subhanahu wa taala, dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita manisnya ibadah dan manisnya bermunajat kepada Allah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bangkitkan kita di akhirat nanti dalam keadaan bersama dengan orang yang bertakwa dan disambut oleh para malaikat dan disambut juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisirril Fatihah.